Vinars di sere as 9 mancul un cuart si zuie Udinese-Milan, che no je une partide compagne di chês altris, di chê volte tal Zenâr dal 2024, 15 mês indaûr, che il portîr dal Milan Maignan al à fat fermâ la partide, al è lât dal arbitro, parcè che i vevin dite alc, peraulis brutis, peraulis di razisim. E alore o savìn ducj che chê partide li e à puartât il non di Udin, di dut il public, di dut il Friûl ator pal mont, e je stade une robe brute, negative, che par fortune cualchi mês dopo, insome, e je lade miôr intune altre partide che cuintri la Rome, ma dut câs al sarès miôr compuartâsi miôr, intune altre maniere. Îr, joibe, îr miercus al è vignût fûr un striscion fûr dal stadi, ancjemò une volte cuintri il portîr. L'associazion dai Udinese Club e à preât di compuartâsi ben, in sostance, e la curve e à dite: «Si vi lait vonde». La mê idee, ma e je une mê idee, e sarès dome chê uniche di doprâ il cjâf e vonde.